Чӑваш Республикинче Африка чумипе кӗрешес ӗҫ малалла пырать. Карантин йӗркине кӗрекен 15 ялти ҫынсен тата хуҫалӑхсенчи сыснасене пӗтернӗ. Чӗрчунсене ҫунтарса янӑ. Карантин 30 кун пырать. Ҫак тапхӑрта хӑрушлӑх вырӑнӗнчен сыснасене, вӗсен аш-какайне илсе тухма юрамасть. Сӑнавпа пропуск пункчӗсем ҫакна тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Хӑрушлӑх зонине кӗрекен тата тухакан техникӑна дезинфекцилӗҫ. Сыснасен Африка чуми сикекен хӑрушӑ чир. Унпа килти тата хир сыснисем чирлеҫҫӗ. Ҫынна вӑл хӑрушӑ мар, ҫапах та вӑрмансене ҫӳремесен аванрах. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви авӑн уйӑхӗччен хир сыснисен шутне чакарма хушнӑ. Ҫавӑнпа та сунарҫӑсене васкавлӑ вӑхӑтра путевкӑсемпе тивӗҫтернӗ. Паянхи куна вилнӗ 3 хир сыснине тупнӑ. Вӗсене килти сыснасем ҫунтарнӑ вырӑнта тӗп тунӑ. Чӑваш Енри хир сыснисен шучӗ кашни пин гектар ҫине 0,25 танлашмалла. Халӗ ку кӑтарту икӗ хут ытла пысӑкрах. Как только поступило распоряжение Кабинета министров. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн сыснасене хушма хуҫалӑхсенчен илсе тухрӑмӑр. Кашни картише кӗтӗмӗр. Хӑрушлӑх зонине кӗрекен ялсенчи ҫынсемпе сыснасене памалли пирки калаҫу ирттертӗмӗр. Хӑш картишре сыснасем пур, вӗсене хушӑвӑн копине патӑмӑр. Ҫынсем тӑкаксене тавӑрас тӗллевпе заявлени ҫырнӑ, сыснасене илнӗ тесе акт ҫырнӑ.